Merhabalar, ekstra büyük boy fırınlı şömine kuzine tanıtım videosuna hoş geldiniz. Diğer kuzinelerden çok farklı bu. Şömine kelimesini kullanıyoruz. Neden? Neredeyse camı, çünkü tamamın ateşini gözükebilecek şekilde tasarlandı bu. Genelde camlı kuzinelere talep arttığı için bu modeli tercih ettik ve pazarlıyoruz. Tarık Bey bunun tanıtımı konusunda bize yardımcı olacak. Yine sormak istediğiniz soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız yine cevaplandırmaya çalışırız. Tarık Bey, kabaca başlayabilir miyiz kuzinenin tanıtımına? Merhaba, öncelikle. Bu son yıllarda ateşi göreyim, o da beni ısıtıyor tarzına görüşlere istinaden çok büyük çapta, yani 24 santim böyle 22 santim aşağı doğru bir cam, seramik cam, bu kırılmaz, yanmaz, ısıya dayanıklı cam. Bu ölçüleri sanki başka bir yerden daha hatırlıyorum ben ama Tarık. Bu tarzda sık, bu sol tarafının, yani ateş yandığı kısmın tarzında bir sobamız daha var. Yani sadece o Şömine fırın tarzında kısmı olmayan sağ tarafın olmadığını, sol tarafın olduğunu varsayın. Evet, fırının olmadığı, şu sadece ateşin yandığı tarzda sobamız da var. Yani şu camı uyguladığımız bir sobamız daha var. Bunun içi tuğlalı. Bunun içi ise döküm. Şöyle ben göstereyim. Ateş burada yanacak. Burası da küllüğümüz. Ateşimizi, külünü buradan alacağız. Kapaklarımız fitilli. Hem alt kapak hem üst kapak fitilli. Fitil ne demek? Fitil yanmıyor burada. Hava almayı engelliyor. Hava almayı engellediği zaman sobanın yanması duruyor, yavaşlıyor. Klep, yani bu buraya oturduğu için, cebimize oturuyor. Oturduğu için buradaki klepeler vasıtasıyla hava akımını sağlayarak yanmasını hızlandırıyoruz. Eğer çok yandı, kapatıyoruz. Sobamız uyumaya geçiyor. 3-4 saat Fitil olmazsa hava alır. Hava alırsa kapak arasından aldığı hava bile ateşin sönmesini, yani sönme demeyelim de yavaşlamasını engelliyor. Sebep olur, evet. Bir de fitili biz göremedik ama kapak tripodla da oynayamıyoruz. Şu alt kapak biraz daha açılıyor mu? Alt kapağımızın açısı da böyle. Aynen. Bu kadar yan tarafta takıldığı için yani fitil bu diğer sobamızdaki videodan da bakabilirsiniz. Orada biraz yan açı vardı. Burada biraz kamera açımız sabit olduğu için gösteremiyoruz. Bu ateşin yandığı yerler döküm demiştik. Evet, sağ taraf. Tamamen duvarlar döküm. Şimdi o diğer videoda da sormuştum ben ama bu tuğlayla döküm arasındaki o duvar tuğla olsa daha mı iyi? Niye tuğla olsun veya döküm mü? Ya döküm burada daha sağlıklı oluyor bu kuzine tarzlarında. Yan malzemesi daha genişliyor. Tuğlanın bir et kalınlığı var. 4 santime yakın, 3,5 santim. Karşılıklı döşediğimiz zaman bir boşluk oluşuyor. Bu hem dayanıklı. Bizim için aslında döküm zarar. Neden? Eskimiyor. Kuzinelerde, koyduğumuz kuzinelerde eskimiyor. Şurada bir kaburga ızgaramız var. En çabuk deforme olacak parçası burada. Bunun bu. Hemen aldığın gün, hafta, yıl değil de zamanla bu deforme olacak. Yapmana bağlı olarak. Belki 3 sene sonra, belki 10 sene sonra. Ama şu anda elimizde bu ızgaralardan mevcut. Bir şey olursa, şu ana kadar bir şikayet gelmedi ama olursa da elimizde mevcut. En çabuk eskiyen parçamız burada kaburga ızgaramız. O deforme olduğu zaman, yani şekil değiştirmeye başladığı zaman onu değiştirmemiz gerekti. O da dediğim gibi yapmaya bağlı olarak 3-4-5 sene sonra diye kullanıcılara geldi. Biz de ürünü kullananlardan şey yapıyoruz. Adam kullanıyor bunu 2 sene 3 sene hiç söndürmeden yakıyor. O zaman geliyor bize bu deforme oldu diye. Yani 2 sene garanti gitme durumu var. O arada o üst kapak düşmüyor herhalde sanırım. Düşmüyor. Burada bakın bunun hayır, küçük kapak içine geçen. Çıkılabilir. Aslında o normalde 2 parçadan oluşuyor o kapak. Ortadaki kapak düşmüyor da hani mandalı var orada. Burada mandalı var, kilitliyor burada. Burası da açılabilir. Burası da duruyor bak. Buradan mı müdahale edilebilir, yapılabilir? Yani üstten, önden besleyebiliriz bu sobayı. Evet, burada odunlarımız var. Ben onu göstereyim size. 20 santimlik bir odun kesmiştik daha önceden. Buraya bak haznesine koyuyorum. Çok rahat. 30 santimliğimiz var. 30'da giriyor. 40 santimliğimiz var. Odun 40 santim. Onu da koydum, çok rahat aldı. 50 santimliğimiz var. 50 santimliğimizde şöyle yan
olarak. Ama o da giriyor ve kapak kapanıyor değil mi o şekilde? Şimdi kapağımız tabii bak. Kapağımız da kapandı. Çok iyi. Bu cam ateş yandıkça temizleyecek. Yani bu cam kurum yaptı, rengi değişti yaptı. Ateşi ne kadar bol görürse cam kendi kendini, seramik cam, özel cam kendini temizleyecek. Buradan da ekstra temizlemesi için havayı alıp, şu öndeki klepeden havayı alıp sıcaklığını arttırmak için, yanmasını hızlandırmak için öndeki klepe açarak camın temizlemesine yardımcı olur. Yani şimdi önemli bir detay. Ben o camı 2 dakikada ne bileyim işte atıyorum 15 dakikada bir isini kendim alıp bezle silmeme gerek yok ya. Yok. Bu ateş temizliyor bunu camın. Ateş bunu temizleyecek. Kurumu ateş yakacak, içindeki üzerine yapışan kurumu ateşli temizlenecek. Yani ateş geldikçe cama da sorun yaratmayacak. Standart bir cam değil o çünkü değil mi? Standart bir cam dediğimiz değil. Bu seramik. Isıya dayanıklı. Isıya dayanıklı dediğimiz seramik dediğimiz bir cam. İçinde farklı kimyasallar var. O yüzden farklı. Burada külünü boşaltmak için 2 tane aparatımız var. Birisi emiyor. Yani soba yaktık ama altında bir kül oluştu ve hava almasını engelliyor. O zaman buradaki izgarayı sallayarak o külü alarak yanmasını tekrar hızlandırıyoruz. Soba tamamen söndüğü zaman ise bir arkada bir yine çubuğumuz var. Izgara hareketli. Bunu çektiğimiz zaman içinde ne kadar kül varsa hepsini küllüğümüzü buraya boşaltıyor. Buradan da alma şansımız var. Aynen orada küllüğü geliyor. Karıştırma çubuğu geliyor bir tane. Şimdi fırınımız 40 santim demiştik. Şöyle açayım. Fırın telimiz burada. Fırın kapağı da sanki diğer kuzinelerden farklı gibi. Yaylı kapak. Yani bu görüyorsunuz kendi çekiyor, kapatıyor. Yaylı. Yaylı kapak. Bu da geçen sene yapılmış bir tarz. Tepsimiz burada. Altının iyi pişmesini istiyorsak bu alt kapağı. Tepsinin üstünün daha iyi pişmesini istiyorsak üstte telin üzerine koyma şansımız var. Her şekilde pişirir. Kokuyu alması için yine dediğimiz gibi burada klepesi var. Balık yaptık, kek yaptık. Kokusu evin içine gelmesini istemiyoruz. Buradaki klepi açtığımız zaman bacak gazından balık kokusu dışarı balık çıkıyor. Kokusu Yani. dışarıya çok güzel. gitmiş oluyor. Üzerinin şimdi ebatlarına söylemek istiyorum. Ebatların ölçülerini. Şimdi üzerinin ölçüsü 49 santim. Eninde gayet büyük. Yine standart kuzineden büyük. Evet, 43 santim gelir. Burası da 87 santim boyunda. Yerden yüksekliği ise, onu da gösterelim. Yerden yüksekliği ise yine 62 santim. Şimdi dediğim gibi standart kuzine yaklaşık 43 santim mi geliyor Evet. derinliği? Bunun 49 santim geliyor. Yani bu soba aslında biraz 49. yani 6-7 santim ileriye doğru daha derin. Evet. Peki genişlikte diğer kuzineler kaç gelir? Standart mı? Burası 83 santim, burası standart diyebiliriz. Battal boyu değil, 87 santim. 87. Orası da 5 santim geniş. Aslında bu Evet. hem camı geniş, hem derinliği fazla, hem genişliği biraz fazla. O Güzel yüzden geniş. aslında biraz daha iyi bir kuzine yani veya daha heybetli bir kuzine diyebiliriz. Bunu daha önce de söylemiştim, kuzine yıkanlara şu bilgiyi vermiştim. Burada da yine söylemekte fayda var. Bu kuzinelerde olan bir çubuk. Bunun amacı fırındaki pişiren malzememizin dengeli pişmesini sağlamak için. Bir de evi ısıtmak istediğimiz zaman yine bu şekilde kullanmamız gerekli. Çekili vaziyette ki ateş yukarıdan gitsin. Evin içine üzeri ısınsın. Üzeri ısınca da evi ısınsın. Bunu ittirdiğimiz zaman ateş yukarıdan gidemiyor. Klepe var orada çünkü borunun yakın yerde. Klepe var, kapanıyor. O zaman demin kaburga dediğimiz çabuk eski deforma dediğimiz yerini oradan altına geçiyor ateş. Şu alt taraftan dolaşarak bacadan çıkıyor. O zaman tepsimizin altı randımanlı bir şekilde pişiyor. Anladım. Şu boruyla alakalı, boru herhalde sobaya dahil değil sonuçta. Evet, borumuz dahil değil, gözükme açısından koyduk biz buraya. Siyah sobaya uygun olarak borular da mevcut. Birkaç seneden beri çıktılar. Kahverengi normal boru da olabilir. Yani takılabilir ama görsel olarak nasıl bir şey beğenir beğenmez bilemiyorum ama siyah borumuz gayet güzel durdu. Yani boru da hem temin görsel edebiliriz isteyen, değil hem mi? pişirmesini isteyen arkadaşlar için tavsiye edebileceğimiz en güzel ürünlerimizden bir tanesi. Sobanın ağırlığını söyleyeyim. Aynen. 65 ile 70 kilo arasında gelir. Biz bunun altına palet çakıyoruz.
Straforlarla Evet. çok güzel destekliyoruz. Yani kargoda atıyorum şu ön camın darbe alma olasılığı yok mu? Yani oraya öyle bir strafor koyuyoruz ki eğer alırsa insanlarımız görecek. Straforla yani boğuyoruz bunu maalesef, öyle değil. Yani sonuçta siz de istemezsiniz ki kargo geri gelsin tabii ki, değil mi? Tabii. Kargo geldiği zaman bize İki çok kargo büyük zarar. oluyor dolayısıyla aynen öyle. Yani alan ürün gelmemesi lazım. Onun için çalışma yaptık. Yani güzel veya bir atıyorum herhangi bir sıkıntı olduğu zaman da atıyorum şu tutma kolunda, işte sapında onları bize Mevcut. tekrar kargolayabilirsiniz anladığım Mevcut. kadarıyla. Yani tabii her şey olabilir. Biz gelmemiz için elimizden Altına Gerek yok. ahşap palet takıyorsunuz bu ayaklar zarar görmemesi için, değil mi? palet çekeceğiz. Kutulu zaten bu. Önün arkasının yanına ateşin yandığı yerin şu ızgaraları hareket edip cama gelip kırar mı yolda diye onun içine straforluyoruz. Yani adam bunu bir 10 dakika strafor temizliği yapacak. Anladım. Onu da söyleyeyim yani. Yani yedek parça konusunda sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gerek parça değil. Desteklersiniz. Malzememizin arkasındayız. Bizim dededen gelen bir meslek bu. Son derece güzel bir kuzinemiz bu. Çok Anladım. güzel kullanmalarını beklerim. Anladım. Tamam, teşekkür ederiz Tarık Bey. Değerli siparişlerinizi bekliyoruz.